Adiós, mamita. Si el veneno de las arañas paraliza a la rata, ¿qué veneno tendrá tu cuerpo que me paraliza a la mujer? ¡Joda! Se lo verdaderamente que sí es grosero. Otra vez tirándole piropos a esa pobre muchacha. Pero ahora me voy a poner esta peluca para ver qué me va a decir a mí. ¡Anda! ¡El Cuequito Alegre que viene allá! ¡Adiós, Cuequito Alegre! Así como tú caminas y cocinas, ni tú mismo te comes el pegado. Unos minutos más tarde. ¡Adiós, mamita! ¿Sabes dónde queda la tierra? No, ¿por qué, Lori? ¡Porque me tienes viviendo en las nubes! Unos minutos más tarde. ¡Adiós, mamita! Quisiera ser un tornillo y que tú seas mi tuerca para atornillarte el fundillo y que grites como puerca. ¡Uy! Quisiera ser minero para trabajar en ese agujero. ¡Qué loro tan grosero! ¡Elta! Este loro me tiene a mí aburrido con sus vainas, pero ni sabe lo que le espera. Va a ver. Ajá, lorito. ¿Y tú que tiras piropo, por qué no me tiras uno a mí? ¡Anda, mírala! ¿Y tú de qué chiquerito saliste? Anda, lorito, a ti no te interesa dónde salí yo. Yo lo que quiero es que me tires un piropo y ya. Lo que pasa es que a mí no me salen los piropos para ti. Ah, que no vas a tirarme ni un piropo a mí. Ah, bueno, entonces mira, toda la que pase por aquí por la calle te la voy a empantar para que no le tires ni un piropo. Ah, bueno, entonces déjame y pienso uno. Ah, bueno, lo rápido, que estoy desesperada. Qué lindo era el día hasta que apareció este huequito alegre que parece una lagartija. Unos minutos más tarde. Daluro, mira, ahí viene otra vez. Como que le gustaron los piropos. ¡Mierda, sí, Pupu! Y es Danielita otra vez. Deja que pase, que le tengo dos piropos bien buenos. Bueno, loro, yo voy a estar por aquí para ver. Adiós, corazón de coco. Cada vez que te veo, me vuelvo loco. ¡Ajo, loro, qué piropo tan bonito! Hombre, loro, yo pensaba que ibas a echar uno más grosero. Eso no me gustó a mi casa. Esta, mira. Ahí viene otra vez. Dale, dale, lúcete ahora, lúcete. Mira, con de aquí. Adiós, mamacita. En tus pechos está el dulce, en tu ombligo está la miel, más abajo está el diablo. Déjame pelear con él. ¡Y qué loro tan grosero!